A Lisa mynd â ni ar bicnic. A bicnic ti bach o wahanol, Lisa? Picnic, odi, picnic bach posh wedwn ni. Picnic posh, reit. Mae'n swno'n posh. Salad niçoise, sef salad tuna. A mae 'da fi 2 fath o tuna fan hyn, un sy'n ddrud a un sy'n weddol rhad a yn gyfarwydd i bawb, sef y tin tuna. Reit. Ond dyma beth mae'n disgwyl fel, os chi'n mynd i ole o'r dyn pysgod yn y siop, dyma beth fydd gyda chi, sef yr tuna stick. Nawr mae un o'r yna'n costi rhyw 5 punt, so mae yn un drud, na phan fi'n gweud pob, mae fe yn un drud, ond mae digon rwydd wneud e gyda un tin hefyd, ond fi jyst moyn dangos y 2 ffordd i chi. Reit, So beth dwi wedi gwneud fan hyn, a beth sy'n neis, a fi wedi gwneud yn cymaint o weithiau yn ddiweddar, defnyddio gweddillion. A mae'n bwysig, mae cost popeth yn mynd lan mor gloi ar hyn o bryd, felly fi'n defnyddio'r pethau sydd 'da fi fan hyn. Mae 'da fi yr asparagus yma dros ben ers neithiwr, a dyw hwnna ddim yn draddodiadol mewn salad niçoise, ond pam lai, os dwi gyda chi, dodwch e mewn. A fi wedi berwi peth o'r y ffagwyrdd yma, ond wrth gwrs gallai bod hynna gyda chi ar ôl cynod i sul, neu ffyn rhyw ffa y tro, neu hyd yn oed pys, neu mange tout, neu y sugar snap peas, unrhyw rhai o'r hynna y tro'n iawn. So ti'n lle unrhyw beth mewn geiriau eraill? I fod yn onest, odych, dwi ddim yn salad niçoise go iawn, ond otsi. Felly fi'n i ddod i'r gwres na'n fan hyn nawr, a to, gallai fi di berwi rein just ar gyfer wneud hyn, ond gallai chi ddefnyddio eich sbarion chi to, o'r cynod i sul, sef just tato wedi berwi. Ti'n meddwl beth yma'n syniad felly, ti'n meddwl bod ti'n neud mwy na sy eisiau arna ti ar gyfer y sul, a wedyn maen nhw dati ar gyfer dy bicnic wedyn, yndyn nhw? Yn bendant, achos wedyn wrth gwrs, chi'n berwi yr un sosban o dato, achos chi'n fod berwi fe ddwywaith, mae'r cost yn mynd lawr, a hefyd, nes di sôn gyda, ti wedi dod i'r wy mewn gyda nhw, fi wedi berwi wyau ar gyfer wneud y salad yma, a dod ti fe mewn gyda'r tato, pam lai. Mae'r dŵr yn berwi, mae popeth sy'n mynd i, unrhyw bacteria mewn fyna yn mynd i gael ei ladd, felly dwi'n gweld problem yn wneud yna. Safio dŵr, safio nwy, ni lico hwnna. Yn gwmwst. Mae'r stecyn hyn mewn i ffrimpan twym, frying pan twym, a chi jyst yn goginio fe am 2-3 munud bob ochr fel petai chi'n ffrio darn o salmon. Chi'n gallu bita fe yn amrwd os ych chi moyn yn dych chi, ond mae'n well cwcan yn bach. A hefyd, chi'n gallu, mae gwmws fel stecyn arferol, chi'n gallu cael e'n rare, medium rare, well done, mae fel lan i chi fel chi'n licio fe. So fi'n gobeithio ar eich cyfer chi 2, mae hwn yn rhyw fath o medium rare. Na fe, sy'n do fi'n iawn. Fi wedi gwneud hwnna o flan llaw, a mae fe'n gwneud tipyn o sŵn wrth bod e'n sgito yn y sosban ac yn y blaen. So mae'r tato'n ffrio fyna gyda fi. Fi jyst yn moyn rhoi, twymo nhw lan tymed bach a rhoi tamed o liw iddyn nhw. A hefyd yr ffa, pryd ma'n dod i'r rhain mewn, rhywna cael ei twymo mewn gyda'r tato, felly jyst gellyn nhw ar y top a fydden nhw'n cael ei stimo ychydig fyna. Felly ti'n mynd i fita'r salad ma'n dwym, neu stim ots? Neu yn o'r, does dim gwaniaeth. So os ydych chi'n mynd i fita fe gartre, llwch chi gael e fel pryd twym, a wedyn dwi'n teimlo fel salad o gwbl, neu llwch chi gael e yn o'r. Fi jyst yn rhoi golchad bach yn ddilo, achos mae'r tato a bach o fenyn a perlysiau arnyn nhw, a mae hwnna yn rhywbeth to gallwch chi wneud, ymsych chi'n berwi nhw, dodwch stoc falle mewn yn y dŵr, bach o halen sy'n arferol, ond mae'r stoc wedyn yn rhoi bach o flas i'r tato wrth bod nhw'n berwi. Mae'n neis bod ni wedi cyrraedd amser na'r flwyddyn yn dywelu, ni'n gallu dechrau bita pethau mwy ffres a salads a lle pethau trwm. Beth dwi'n mynd i wneud wedyn ten yw just unrhyw letysen sydd gyda chi, a fi jyst yn mynd i rhwygo hwn lan fel hyn, a'i osod e yn y bowlen byddwn ni'n bita ohono fe. Fi'n fel arfer yn wneud hwn fel un salad mowr yng nghanol y ford, a wedyn gall pawb i helpu hunain. Os chi'n mynd mas yn bicnic, am bod plant bach ydych chi, ffindwch jaryn, potyn mowr, gwmws yr un peth, so fi'n mynd i wneud 2 salad fan hyn yr un pryd. So mae'r letys yn mynd mewn fel yna, dwi'n mynd i bach o'r un fwy gole mewn fyna. Wedyn, fi'n mynd i ddod i, fi'n mynd i'r tato a'r ffa mewn eiliad, jyst dwi'n mynd i troio bach arall i'r hynna. A wedyn, fi'n mynd i fynd ar stecen yma, a fi'n mynd i jyst i dorri fe. Mae'n cwmpo yn vicious weithiau, mae'n dibynnu ar y stecen. Felly dorri hwnna mewn i strafedi bach. Mae hwn, mae wedi bod yn eistedd fyna am rhyw 2-3 munud hefyd, felly does na ddim yn coch yn hwn, ond chi'n gallu weini fe a coch yn dangos. A wedyn, beth dwi'n mynd i wneud yw gosod peth o'r rhain dros y top fel yna. Dwi'n mynd i ddod i peth mewn yn y potyn ar gyfer yr salad i fynd gyda ni. Ydy ti potyn gwydr fyna, ond lle ti iwso unrhyw beth, ti'n modd, plastig a clawr ar ei benne. Yn bendant. Lle fe fyny, ti'n modd, fel rhan o pryd o fwyd i fyny i'r ysgol? A hyd yn oed, yn gwmwyd, i blant bach, potyn bach. Fi'n gwybod, mae'n mynd i fod yn anodd i gael y tato i gyd mewn fyna, ond dyw'r plant bach ddim yn moyn lot o dato, felly jyst un bach mewn fyna. O'n siŵr lle ti hwpo cwbl mewn, lle ti? I orffen wedyn, yr olifau yma, fel yna,
falle chydig o domatos. Os ych chi moyn, gallech chi to i dwymo rhain yn y pan, just tamed bach, falle i gael nhw bwystro tamed bach, a wedyn gosod rhywna. Maen nhw'n dianc. Meddwl unan yn un nhw. Fel na, dyna ni. A wedyn mater o just creu yr heinau yma, a wedyn yr dressing ar y top. Anchovies, nid ffefryn pawb, fi'n gwybod, ond os ych chi'n torri nhw'n rili fan, dych chi ddim rili'n gwybod bod nhw'n ond maen nhw yn creu dyfnder blas amazing. Maen nhw'n rili neis. Bach o arlleg mewn fyna, os gallai wasgu fe, dwi ddim yn moyn dod mas. Bach o arlleg mewn fyna, bach o vinegar, cider vinegar neu'r balsamic, sy'n mewn i chi, bach o olew, fi'n mynd i roi gwasga bach o lemon i'n wneud yn really fresh. Troiad bach i hwn, a mae hwn wedyn yn mynd i fynd dros y cyfan. Felly, dodwn ni rhai nawr yr tiwna dros y top fel hyn. Rydych chi ddod i peth mewn yn y potyn, neu fel wedys i, i'r plant, tamed bach o tiwna fel hyn mewn fyna. Bach o basil hefyd i wneud yn hyfryd. Achos ti'n mo, mae lot o blant ddim yn licio pysgod, ond maen nhw'n licio tiwna. Ydyn nhw, ti'n mo, mae tiwna yn rhywbeth mae lot o blant yn licio, a falle rai nhw ddim yn sylweddoli bod yn pysgod. Wel, na beth yn mynd i weid. So'n credu bod nhw'n gwybod tyna beth i'w weid bod yn hollol onest. So dyna ni, a dwi ddim yn rhoi dim i chi yn anffodus, felly yn gloi iawn. Dewn ni bach o'r tiwna fan hyn, a bach o'r salad. Lyfli. Siarwn ni hwnna, Sgol. Rhaid ni hwnna'n cenol fan hyn. Diolch ti, Lisa. A dyna ni. Ar wy, os bydde mwy amser. O, ar wy. Mae dynnu wi. Dyma ni. O, di, fi'n bach bod rhywun wedi cofio ar wy dros y top a wedyn y dressing. Top arno, a dyna chi yn barod i fynd ar bicnic.